Antibiotik tidak otomatis diperlukan saat batuk pilek. Sebagian besar batuk pilek disebabkan virus, sedangkan antibiotik hanya bekerja untuk bakteri. Batuk pilek tidak perlu antibiotik jika baru 1-7 hari, ingus bening putih, batuk kering atau berdahak ringan, demam ringan atau tidak ada, kondisi perlahan membaik. Ini khas infeksi virus, flu, common cold. Antibiotik dipertimbangkan jika ada tanda infeksi bakteri. Biasanya setelah 7-10 hari atau memburuk dengan gejala demam tinggi, 38,1 fadigemaan dan menetap, ingus kuning kehijauan kental plus nyeri wajah, sinusitis, batuk berdahak kuning hijau pekat, bau disertai sesak napas, nyeri tenggorokan hebat plus nanah di amandel, nyeri dada saat bernapas, kondisi tidak membaik atau makin parah. Antibiotik harus berdasarkan pemeriksaan dokter, bukan diminum sendiri atau beli sendiri. Bahaya minum antibiotik sembarangan. Resistensi antibiotik, bakteri jadi kebal. Efek samping, diare, mual, alergi. Bisa memperparah kondisi tertentu. Apa yang sebaiknya dilakukan saat batuk pilek biasa? Istirahat cukup, minum air hangat, obat simptomatik, penurun demam, obat batuk sesuai jenisnya. Vitamin C dan zinc bila perlu. Segera kontrol ke dokter jika batuk pilek 10 hari, demam tinggi 40, sesak napas